mengunjungi Turki dan memperkenalkan kebudayaan dan budaya. Saya melihat mereka berfoto-foto di lautan dan di berbagai tempat di Turki. Saya sangat iri hati. Saya bayangkan apa saya bisa muncul di Turki, khususnya di Ankara. Karena itu, pada 2014, saya pilih kucing namanya Laut Marmara. Semacam kesedihan saya, karena tidak sempat dengan rombongan kemari. Maka saya bilang, jangan sebut nama saya, tapi kenallah nama saya. Lengkapnya saya bacakan, Laut Marmara. Tulis dan pahatkan nama temanku di batu karang tepiku. Oton, Win, Haji, dan lainnya sebagai kenangan. Mereka pernah ke sana merasakan kalian amini. Laut birumu menuntun mereka keteluasan awam bagai mata darah yang kayu memandang matamu tenggelam jiwa. Dan namaku takkan tertulis. Aku masih tersunyi di kampung di antara gunung-gunung. Oh, Barbara akan sudah mengusul meskipun kau tidak namaku. Anginmu yang sejuk telah membuat sesungguh kau bahagia. Kata Maria, Allah berkata Thank you.